Ya. Kende za mko kadoni. Yeah. Jonda to Uganda straight away here now. Our garage is just in Matongala. Bera wano, right? You will know. Bera wano bugu mule me kosa simu ya. Adiwa mu bulimazi. Tena. Daudi ali akuokirikana yazanyira amashintu eso. Daudi jiva ku sente ataina sente bekimuwa mu. Ese kalabo ya kuanguzi kubaka walako ko yakasuna. Yasuna namala nagoba. Yakasuna na maana akalekera bana abajega. Abeja gwe ani? Tena. Mirembe kijolina. Anti nze ndi mulungi azini kuggwe. Ani akina daina sho. Hello anabe jani mana wana wake up ah. Samuel ga yaji follow. Olimbe. Natu ga yaji fombolola. Kati kola kuzaba gagga. Ngake masaka tukagere masaka. Kagere toni yako kagezi kayinza okola kweno nekekwe ko kimanyi. Kuba n'obujulizi talina kati no weggwa agamba nakutomeseza ki. Okimanyi? Negundi yako. Haiko ne kulogo. Kino si logo. Logo. Lagani ekigambo toyotamba baali. Tegera. Na tema bali mumenye omutima. Omenye omutima. Ngomba bali ekifala mwana jalondedewo kidongo bitya. Kiri. Allahu akibalu maswali. Ntiwe simu y'abasajja lekidda mukubira babbe waabwe. Kira moji. Bala moji bavaawo. Mwamukomaji. Vire kigonze. Kireta. Gwetabu. Chaje mubala moji. Muganda wange. Kile kiwale ekiro kyagenze anti omanyi jona bidogo kugalaji ngakole motoka ya muzika tushabe. Kuba tuli awo kiwa kijja kyegalira mu kayumba. Kibeera omu. Kigalira mu kayumba. Ati be kyakubidde ku simu ya mulamuji bulaza kyamukubira ngambo molo kwenda kwesa kwene simu aliwa. Ayogera lulamoji. Mu Luganda nenjiga ne muyita munda mu kayumba. Mwala najja bayogedde mu limi lwesiwulira nga kodasi. Nduwa wachikubi. Sakikubye. Ngwe neti senna ku. Ndayenga leke kipakula mu nshawo. Odo esimu kikule. Olawira banga atadde ekipakula mu nshawo. Gwe kiviri. Wala kadawulire kakolera. Olimbaki. Daudi wa. Odi abana bakumanyi tozisa sikati. Bawa yegwe mali mama mpange. Olwaki etaleta musajja yabakola. Yazina. Daudi bazo kwata video. Enda konde nina yakazeko wewe. Aya najiri yako. Jana mwanza damu nzoaze nazi bojja bojja. Kaweje. Lero konozi. Wodi kona kati garaji afeno wabo kugeraji makola Daudi ngali ko konte. Amanya ndizo kola te wali. Ngari bujero ndawa ngada konde. Sabo tokwata ngo lipizo. Ngabo tu kanofisa konte. Era busy. Kwambira ajiro ya mukali kasimu. Ndirina. Kwa muzero. Tena twala na. Wali. Laptop njitunda jeno wewe na. Ndio fude watu wafu. John. Ukishamu ya fude ya traffic, yo fude yimiriza. Baji fude ya traffic baji bogoro de tumba. Ye byuma. Yengere kintu. Dano wewe wenge. Baba.
Amade go ade kuida. Amade ga ikoija. Onomala afana muku Daudi Makedo. Amade ga. Kima dana afana muku Daudi Kedo labo mumwa ku. Dana tula keno. Mumwa gwa Kedo. Joni wetegereza ate sikunyuma. Manyinzera. Ani nyinabera kubi ebitawuluzi byebi. Kuja temakula machize yigo nyinabera ko kitawuluzi. Ndio. Mwana msajja mugezi. Dana afana muku ku Daudi omumwa. Daudi Makedo. Era kali bamwita Dana Makedo. Ndio. Bila kutusi. Tiwairo mbatisiza mubati. Chisiro. Semutegeke. Ogusire gugu temutoka. Agula wegenda. Kani kale jawe ya. Nao jikwata. Kwata ya. Mugabi. Ashobora abakwata moro kanegenda. Yajisika Mugambi. Mumane tagale tomere ya. Tigambe jena tomera mugwa togamere. Twagayo tomere. Ogenda masala ko samo na ani adigani. Ni watu mende mipira. Era masaka kusawa mwana. Ina mbedye muzi. Ni watu mende mipira. Gufuka buvuzi pia. Ponde ndivyo kuteri rubo bajaga bwaize no kubwa. Bajogira bamunge njaga yaga. Agai wakonde lyadanyoka. Dana Makedo. Jana ngali rumu siri. Daudi wechibi. Amachi Daudi wechibi. Daudi wechibi. Yode gogeranga mukama wako wali. Waja kagoba. Daudi akatogoba nnyo bakozi. Dana nga wangadde. Yakuwomera. Akikolera. Bibi yoyo naye yali awangadde. Ali akakazi kalisha tabane. Kali kasuku. Bane nga kalisha yonjo nga kayonja. Suko bali kanyo. Ate kantegeera nnyo. Ndio. Kubona wakali yao. Akasuku ko saka bo. kali kakola Mana akawala kali kali kayonjo kabera mu kayumbo munoganya. Makagako. kama maike Nike lazima. Maike Uganda yali akazina. Uganda Odi Maike ayisusa sikadi gaige. Era omukazi yana yaba Muganda. Mchagana kaje kayingira. Anti Maike yomwe konga ayisa sikadi. Wa Muganda wa. Ya Muganda waje twalirani. Kali gwe yakulimba kaganda ke ngoguma musanji woli. Oli. Bamugari Muganda we naavuma Maike ayina Muganda ye kuzi. Oli abanaye kabe jonta nda muwansi tekana fitinga. Donda do. Yawedde dda. Njambagala kutunde. dakika za $10 ziingia. Ali kama ni fodi dibakina kusazura miaka ngiri yokubata. Yakuwanga ya TV video. Yona data au. Soto sagala twawe abasasula dda. Abachiwa. Achiwa. Sagulamu ne motoka. Wamma yogera ko botyo. Sagala tuwa sente. Toyikiriza we mulira muno content. Gaya Daudi Alina muloddamu kalite. Jana tekyadda mabega. Daudi gwe John. Ngaya chazi nani? Chazi na kawala kakazi ka Mike. Yakubatayana. Aka aita nazala bana banje ngachaimu akamima. Ejo bade kimuta. Okimanyi.
Ani. Dayano. Dayana ina bana. Adana ina ya bana be ba. Awemla. Nalo. John. Ayo nalo. John. Ulimusajja mugwizi. Ngako kwa lisaki. Kaje kwagala. Nembera mukunonya.